Huriani Tuhan ta Yesus Kristus, kami para lalu pertohonan HKBP Serengseng Sawah, pasato Tuhamu amanami, inanami dot sude ruas naro tu par minggu tahun, selamat hari minggu ma dihita salukna. Tuhatama mandongani jala masuk hita, jala kupangido hami asa salukna ita majaga ahomion dohot habadiot di par minggu tahun. Kuarni minggu tasaderon ima minggu paduahun duk trinitatis. Jala topik di minggu tahun ima dipatibul di bagasat Tuhani. Marsangap ma Tuhani marhiti par minggu tahun atong tapahibur maroha dot pikirata tapukama par minggu tahun tapuji jala tapasangap madebata marhiti mangedehon buku ede HKBP nomor 550 sia di bata nasukal jala nabadia. Marhite-hite gowarni di bata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni toddi parbadia, na tumupal angit dohot tanoon. Amen. Nama mulus do anggo partubion, rap dohot na pinangidon norohana, alay namian ro di saliling nileng na do, namangulahon lomo ni rohani di bata. Haleluya. Ale Tuhan di bata jala amanami, say urupi mahami, asa unang mantili hami ujuro hapugusat Tuhami, jala asa unang magopo hubak kami, silehonokmu nadinggani ujuro pasu-pasuk Tuhami, ramoti hami,
asa unang marpos ni rohami tu arta na dihasyanganon, lehod dihami haporsiaon, asa dohot hami parjabar di sitianon ni akka na porsia diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita sian buku ND 457 membuka sian ayat sada rodi jua. Tangion hamuma patik ni debata di minggu tasaderion ima sian patik patoduhon dohot lapatanna songonom ma patik ni debata patik patoduhon dang jadi dohonan keluar ni debata yang go soture dalanna ai hona uhum na dosugut akkana marsineang di gorna dia do lapatan ni oddo ikon dihabiai rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon manang marujar ujaran narwa manang mengaci marhite-hite goar di debata ai dina tersosak doh ditangiang doh dipuji-pujian do si dohonon goar ni debata ima saatna atong rap magidogogu mahita siat tuan debata lau mangulahon patik ni debata ale Tuhan debata sai pargugu mahami mangulahon naumbar tu patik ni. Amin. Marende hitasian buku D 222 ayat sada rodi opat. Diri
tima dosa tua depan di bata martang yang mahita. Ale di bata nami nama rasi roha jalan nabadia, amanami merhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Manang piga halai hami roh tu jolom, uhilala hami rikut doa sini roham di saluhut hami halak perdosa. Alani i ubahen na upaserep hami diri nami sadariod di jolom, jala upar hoto pami. Tung najot do hami mandibil sian aka dalanmu nabadia, songon biru nadilu, saya unang pabali hami sian jolom, alani dosa nami i. Aidang dia halomon roham hamatian di akka pardosa, alai hamu baon ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hagidon nami dohot pangelason nami, marhite-hite panglon nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pohot ma asini roham di hami marhite-hite pandindong panandingyon dohot hagugon ton di perbadia. Asa tarapul situtu rohanami majoho, asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho, bahay nasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Tapi gimana hata baga-baga taringot tu hasisaan di dosa, Roma hamu tuau asa manguru tot dimuna ninna Tuhan Yesus, tung sura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap, botar dohu bahenomku songon itak, nak perara songon abit hasumba gabi songon hapas domuse, hasangapun ma di dibata nadigijang. Amin. Mare dimeita sian buku ede 410 tolu mamuka sian ayat sada do rodi 2. Tapi kemah hatani debata turpuk epistel di minggu tasadiron imana tersurat sian Markus bid 24 mamuka sian ayat 26 sahat rodi 24. Markus bid 24 ayat 26 sahat rodi 24. Marsikap soring mahita macahasa.
Dungi di dokma on ma pangalahon ni harajaon ni debata songon pambahen ni halat namada murhon boni tu haumana. Aisian guguna sadiri di patubu tanoi jumolo hauna dungi biurna dungi emena porngisi di bagasan biurnai. Dungi di dokma tuahama pasumanot taharajaun di bata tu dia ma ubahinotta. Alai dung sinaburhon siburmai tubu gabe tumimbo mahasian ikau rata jala balgama dakana pola terbahed do pidong namar tonga lait mengarasar di inggon nai. Alai dangadong dihatahot tunasida somar hite upama alai pulik do di patorang saluhna tu sisihanna rodisima sahatna martuama akkana tumangihon hatani dibata jala naop yapsa amin. Mare dihita sian buku ede 783 ayat sada rodi 2. Tidakko maha posoitai songgon nahina tidakko didongata sa porsian disandok portibion rap mahita mandok au porsia di beta Jehovah idu ama parguhu na suatu dusan na tumupa langit hotan au porsia di Yesus Kristus anak ni di beta Jehovah na sesadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabegabian siatur di perbadia adorang hasubuan Edo tu hatta na tumahun na pernit di bangun ni silatus na mate tarpajar do ibana di hau pinarsila na tua tu banuato na mulak mangulu di hari batu duhon na manaik tu surku lau hudul tisyamun di bata Jehovah amanai pargugu na suatu dusan di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia ditot di barbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan di halak Kristen akan nabadia dohot dia sehat di dosa dohot dihatai namando mulak mengudu sebut daging di halak nang mati dohot dihaburuan nasurasuda amin. Tabi kema edde puji-pujian sian punguan inai peka
Tapi gimana tik huria. Titing huria minggu paduahon dung Trinitatis. Minggu tanggal 10 Juni 2020 sada. Nomor sada. Permingguan di masa pandemi COVID-19 sia. Pinangido tusaluhut ruas ni huria nama dohoti permingguan di gerejaon asa taulahon aturan protokol kesehatan naung ditutup pemerintah. Memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan, jala unang merpungu-pungu di komplek gereja. Adorakso masuk masuk permingguan. Sialah hari dia muna pasatami mau lihat. Nah, kedua jadwal permingguan bulan Juni tahun 2021 ada. Taja habima di lembaran nongadong dapat tuluhon acara pangapulion di hari Minggu sadarion patupaun ni huriat tado pangapulion tu keluarga ni nata almarhum Sarina Herlina Boris Tidaun sian wilayah opat. Acara di Patupa dung sidung parmingguan ariad di gedung serbaguna marhodumut si duk sidung jamita papungu pelea tujuru hita bahen pangurupion tunasida. Napa paton pertanyaan wilayah-wilayah. Pertanyaan wilayah-wilayah manang wilayah sada satu wilayah sia di Patupa di hari Jumat 10 Juni 2020 sada masuk pukul 10 sia wib maringanan di gereja. Terpu jamita sian job 30 walu memukaya sada 110 sada. Nama jawi di pertanyaan ini ima keluarga nyamata D Simorangkir Buru Simatupang sian wilayah 5. Ria mahita maddoho ti pertanyaan wilayah jala totong taulahun aturan protokol kesehatan. Tuganuk ruas nama doho di pertanyaan wilayah asa dibuat bema bukwede dohot bibit. Napalimahon penambahan calon situa di wilayah 2, tolu, opat, 5, opat, onom dohot pitu, dohot wilayah sia. Obartu program kerja huria tahun 2020 sada. Ima taringot tu penambahan situa di wilayah 2, sahalak, wilayah tolu sahalak, wilayah opat sahalak, wilayah onom sahalak, wilayah pitu 2 halak, wilayah sia sahalak, dumutusi naing patupon niak kasih tua di wilayah mangaririt siat tonga-tongani ruas na di wilayah nabe na olo jalaradi asa dipilit akaruasi wilayah nagabe calo situa sian wilayah na bersangkutan jala asing ni syarat naung ditutur di peraturan HKIP 2002 dung amandemen ketiga rapat perhalado pertahunan HKIP sing sawah nasalpu manotuhon asa batas usia ruas nabui gawe cara situa ima marumur di toru 50 tahun sialai ni sesuatu akaruas na di wilayah 2 tolu opat onom pitu dohot wilayah sia asaradima mamilihud dirina roha dohot pikiranna nang tiki dohot gogona asa dipilit akaruas gabe calon situa di wilayah nabi. Napa onopon kesehatian punguan remaja dohot naposo punguan remaja naposo di huria patupahon acara kesehatian di hari Sabtu tanggal 10 Juni tahun 2021 dan naingro acara dimulai jam 10 wib inganan di gerejaon jala tema ni ulau ni listening to the care the other. Yeso tu sudir remaja naposo ni huria asaro
maddohoti acarai napa pituhon sermon manang PHD punguan perempuan. Sermon do PHD punguan perempuan di Patupa di hari Rabu tanggal 16 Juni 2021 masuk pukul 10.30 WIB sahatu nasidung maringana di gerejaon jamita di sermon PHD sian Jeremia 5 ayat 22 saat rodi 24 disosot tuside perempuan ni huriaon asamad dohoti sermon manang PHD alai hotma sesuai aturan protokol kesehatan napa waluhon diakonia sosial ruas namar sahid di bagasan persahiton sada toga pasaribu sian wilayah pitu 2 Darwin Panjaitan sian wilayah 5 di rumah sakit Aulia tolu Nyonya Silalahi Guru Tobing sian wilayah 2 opat Alexa Jeges Sutapea sian wilayah opat di rumah sakit Jahira napalimahon Nyonya B sian Lagan Burumar Paung sian wilayah onom rumah sakit Pon Jakarta Timur hatan itu atamadok mangangguhi do akka partigor gabe ditangihon Jahoba do jala dipalua nasida sian hagugutan nasida sudena napasiahon pembekalan dohot pelatihan pendeta resort distrik Walu Jawa distrik Sia DKI Jakarta panitia tahun pemberdayaan HKB distrik Walu DKI Jakarta patupahun ulaun pembekalan dohot pelatihan tusude padita resort di distrik Walu DKI Jakarta di Patupa di hari Senin 14 Juni tahun 2021 jam sia sahar rodi 10.40 WIB inganan di Sopomar Pikir HKBP lantai onom di Jalan Damai nomor 1 Pulau Gebang Cakung Jakarta Timur narasumber Padita Dr. Victor Tambunan MST Manang Sekjen HKBP Dot Insinyur Christopher Sirait Jala Borhat do Padita Tambunan MTH sian HKBP Resort Srengseng Sawah. Nah pasapuluhon sosialisasi pencegahan dan vaksinasi COVID-10 siap. Panitia tahun pemberdayaan HKBP Srengseng Sawah patupahun penyuluhan kesehatan do topik sosialisasi pencegahan dan vaksinasi COVID-10 siap di Patupa Mai di hari Sabtu tanggal 10 Juni tahun 2021 mulai jam 10.40 saat rodi jam 11 WIB inganan di gerejaon naga narasumber ima dokter Yudi Amiarto manang direktur RSUD Pasar Minggu dohot dokter gigi Susi kepala puskesmas Jagakarsa disosot tuganuk ruas asa maddohoti ulauni turuas nasubui maddohoti di garidata di Patupa do aplikasi Zoom meeting manang Zoom ID ulangi kami meeting ID nomor 8 pitu tolu 15 tolu onom sada pitu tolu walu dengan preskot oras nah pas 10 sadahon pendataan ulang dan permajaan database HKBP Srengseng Sawah sermon perhalal pertohonan di hari Kamis tanggal 10 April tahun 2021 dan nang salku manulupun lawa patupahon pendataan ulang ruas HKBP Srengseng Sawah kobar tu formulir pendataan huriah HKBP naung dibain biro jemaat dohot Balitbang HKBP Pusat di sosohot tu sudah ruas ni huria manang keluarga di Ganup wilayah tabi asadot berpartisipasi jala mendukung program pendataan ulang dot permajaan database HKBP Srengseng Sawah ima para dehon fotokopi kartu keluarga fotokopi akte baptis kudus
fotokopi akta lepas sidi, fotokopi akte nikah, manang naung terpasu-pasu. Jala tapasaat ma tu situ wilayah, na ro tu bagas tabi, baru perhadap mangido tu hita ruas, asarap hita batu pahon jala mendukung program pendataan ulang huria KIP Seng Sawah. Asatupa huriata di database huriana akurat, sialai perhadap pertohonan mandokon mauliate tu salut naruas. Na pasap 12 hon, pasap 10 hon, tada habima di lembaran naung adong. Nomor 14 ruas namar ulang tahun perhadap pertohonan KIP Seng Sawah pasahaton. Selamat ulang tahun. Tu ruas namar ulang tahun di Bagasa Saminggon. 5 sia tanggal 7 Juni 2020 sada saat roh di tanggal 10 Juni 2020 sada. Daftar warni ruas nomor ulang tahun buai mata jahat di lembaran naung dipada di huria. Hatan itu hatta madok ai do honon na do akka surusuanna taringot tuho asa dijaga ho di akka dalam musudina. Di patupa huria do perayaan bersama ucapan syukur nomor ulang tahun di Bagasan Saminggon dung sidung parmingguan arianon. Na pasap 10 sadahon titik pilihan huria di Bagasan Saminggon tajahabima marhita lembaran naung adong di hitabe sude perhaladu huria madok ngauleate tu sude hita ruas naung mangaleon hamulateon na songonima saat itu ting huria di Bagasan Saminggon sai di pasu-pasu tu hatta masalut na kapeliani taulas ni roha di ruas bahen sangap dot hamuliaun di goarne tu hatta. So ni mati ting huria. Marede hitasian ede nomor 500 sada huhut tapapungo peliat.
Damena sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate doho pikir hatabe di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amin. Horas badihita manginang andorang tajaha songon jamita turpuk jamita di minggu paduahon dung Trinitatis alani rekodo rasa manginang pabotohon alana di paborhat huria dohami siana KBP Srekseng Sawah piga minggu nasalpu mandohoti ujian gerejawi jala di paborhat domar hitetik ting tong amanginang jala rekodo ramanginang pabotohon songon pertanggungjawaban nami tuhuriaon ia menurut hasil dari di patupani pipinata induk ni huriata lolos dohami ujian gerejawi jala di ala asa prokes di penabalan di patupado 2 hari penabalan 2 gelombang menurut induk ta HKBP Pusat ima di tanggal 25 Juli doho di tanggal 15 Agustus dan binoto hami dope di tanggal 3 kami mandohoti penabalan alaina pasti mandok moliate jala mandok moliate do kami tuhamu amanginang alani support doho tangyang muna boy kami di tahunon lulus ujian gerejawi jala di pasahaton tabalan cohonan pahapan di tahun imana boy songon pertanggung jawaban nami tuhita manginang horas mandihita tabuka mamanginang songon turpuk jamita sian pesalmen bidu 20 mamuka sian ayat sada sahat tu ayat sia pesalmen bidu 20 mamuka sian ayat sada sahat tu ayat sia alananang lulus dohami upangido mamanginang asa tajaha marsikap soring Ujahama sian ayat sada ende si David ditongosom matuho panupakion sian bagas habadiaon jala ditukul ho sian Sion saya dilehon matuho si subut roham jala di pasaut nasa sakap mi nuaing pehu boto takas na tinupahan ni Jahoba miahan nai saya alusanna do ibana sian akal langit habadion nai marhite aka pembahenan ni hatuaun ni siamunna martukapan jala martingganan yang guna sida alai anggo hita tongdo marsi hohot jongjong ido yang gosahatna dihita manginang ruas ni haholongan itu hatta Yesus Kristus andorang tabereng manginang song hatorangan ni turpuk jamita adong do song suku-suku nabui ta alusi di bagas rohatta manginang song pembukaan molo misalna manginang taleon akapelean pastira boy tadokon amanginang alani nunga adong pasu-pasu na dilehon Tuhan debata tuhita jala biasana itu tatapami amanginang hala na mga leon pelean biasana molo misalna adong
na macay mambayan las ni roha ala na mga leon pelean utatapami ala ni ulang tahun, ala ni kenaikan pangkat, dohot aka lan na asing na mambayan las ni roha na mandokon pasu-pasu ni debata tungoluta. Jala pasti do tadokon di bagas rohata heado pasti taulahon. Aledak ya manginang hubereng halak na mga leon hamulateon di saat arsa ni roha, di saat hapursukan na, di bagasan pergumulan na, tong do ibana na mandok moliate tutuhani. Dakya hubereng ditikting tajalo do hamulateon alani di PHK inna takyai. Tajalo do hamalateon alani bideo inna. Hedak kel muse tabereng amanginang manakya do hita mangalehon akka lasni roha akka pelean akka pasu-pasu ni debata andorang tamulai segala macam usaha tak. Andorang tamulai aha pena diulat na niulat tak. Pernahkah kita mengucap syukur, memberikan puji-pujian kepada Tuhan ketika kita sebelum memulai segala pekerjaan? Dung adong do hasilna baru talehon piliani. Moludang adong hasilna mungkin ra dang talehon piliani. Molo tabereng turpuk jamita ta manginang sian pesalmen biddu 20 ima sada masmur sada puji-pujian sada ende jala sada pelean kurban bakaran na dilehon ni bangsa Israel ala nang lau halaki marporang sebelum mereka melakukan peperangan. Ini adalah tata liturgi ibadah andorang lau rajai dohot pasukan nei lau marporang dileod do korban persembahan dileod do ede puji-pujian dileod do akalas ni roha padahal dang ibinoto do pesongon dia hasil perporangan ni. Sebenarnya molo tabereng sian pesalmen 20 ido inti ni par pesalmenon ima sada ukapan sada lasni rohani halaki sada korban persembahan tu debata ala naung lau halaki marporang jala porsea do halaki saya diramoti tuan debata do ditiki porang halaki. Sebenarnya nggak selesai molo tabereng sian pesalmen 20 alai alani HKBP do hita dirangkai do hita do topik mingguta dipatimbul di bagasan Tuhani bermegah di dalam Tuhan itu menjadi pertanyaan sering sekali yang menjadi pensalah artikan ketika orang mengatakan dipatimbul bermegah adalah bersikap sombong, bersikap arogan, angkuh. Apakah arogan, kesombongan molotadokon dipatibul debata manang berbegah di dalam Tuhan? Dipatibul debata bermegah di dalam Tuhan imana kaning di ayat 20 pesalmen 20 orang yang bermegah halak dari patimbul debata halak nama muji debata halak dari patibul debata imana mangulu di bagasan debata jangan nakaning gajang do hubay na manginang songon haturang ni turpuk jami taon apa yang nunga disikop dipasikop aka kurpungan ina nakaning jami taon cian ende kur ina nakaning Jesus ido haposan jalahatan ni debata ido
hanguluan ni. Jala halak na mangulu di bagasan na di patibul debata, halak na di bermegah di dalam Tuhan, hata hanguluan do na adong di imana. Hata ni debata do na panguluhon ibana. Amang inang na dihalongan tuat na Yesus Kristus. Molotabere nak karing di Psalmen 20 sian ayat sada satu ayat sia nak karing hupabua di awal bahwa ini adalah sebuah ibadah nalau berperang marporang. Jala peperangan adalah hal yang umum dalam kehidupan bangsa-bangsa kuno termasuk bangsa Israel. Selain masalah keamanan dan politik, ini juga berkaitan dengan masalah teologis. Asa udang mago teologi ni bangsa Israel alani di porang niaka bangsa-bangsa naso manandat debata. Jala suku-sukun na manginang molo sabereng sian turpuk jami taon dada na manuru hita asa marporang songon bangsa Israeli. Dada manuru asa membunuh songon marporang na diulahon ni bangsa Israeli. Alai nampar nguluano na manginang dipatudus doi songon marporang. Ganu pari do marporang do hita di bagasan pergumulan-pergumulan. Ganu pari do hita berporang do hita di bagasan akka arsak ni rohana berbeda ganu ari. Jala ganu pari do hita marporang amanginang melawan akka tantangan hamajuan zamanon na mambaen lilu na mambaen haporsiauta mambaen teologita mago alani kenaikan pangkat jabatan alani jodoh gabeta tinggal hon haporsiautai marporang do hita di bagasan parmuluot tahun. Alani amanginang molosian turpuk jami tahun alan marporang do hita andorang marpora kita di bagasan parmulot tahun. Asa tapatibul ma guarni debata asa tapuji ma guarni debata Psalmen 20 mengajar hotuita asa tapar sangap ma guarni debataon marhite akka kurban persembahan marhite akka pamuji mojion marhite akka hata-hata na mambain hata hanguluan sian hata di debatai. Imana dirokon di Psalmen 20 bahwa di bagasan parngolonon marporang do hita mangalo akka najahati. Mangalo akka parukiloni. Mangalo akka pergumulan-pergumulani. Alani andorang marpora kita. Ya doa manginang kamu martangi yang dungdungo manang toy mahapi mana jo perjoli di tiup. Ketika kita ingin memulai segala usaha kita, ketika kita ingin memulai segala hidup kita, alani marporang do hita martangia kita tapuji guarni debata tapasahat sudiaka pernguluat tahun tujolo ni debata tapeleon akan sude pekerja teh manang aha peta nataula hidup kita yang mencerminkan hidup kekristenan saya jojotan hudok namanginang lifestyle kita lifestyle hak kristenon. Ketika hidup kita di dalam Kristus, maka hidup kita hanya memuji, maka kita bermegah di dalam nama Tuhan. Dan namandokon sombong nakaning manang angku, alai halak na bermegah, halak na dipatibul debata, di dalam hidupnya hanya puji-pujian kepada Tuhan. Alaniaha ikon tapuji tapasangap guarni debata, ima di hati dakon ni par pesalmen. Di bagasan Psalmen 20-on dia tidak kon par Psalmen do saya di leo debata do na di jalo tubuh debata
Jala dilehod do dirokon si subut roham. Jala dipasaut nasa sakap mi. Ahdo si subut rohatai. Si subut rohata, si subut roha lapatanna mambaen toktong las rohata marhite hasasaut natapikiri. Songon lomoni rohani tuate. Alanido ikon tapuji tapasanga guar ni debata, alani burju ni debata, namangalehon las ni roha tuita, namangalion las ni roha cien ngulu siapari, jala dilehon dohita, anguluan siapari, jala idot bagas ni tangiang aliaman nami amangina. Mangaleon hanguluan siapari bukan berarti bukan hanya makanan, tetapi hanguluan siapari adalah kehidupan yang terpenting di dalam hidup kita, yang kita butuhkan, karena makanan sangat dibutuhkan oleh tubuh kita, bukan yang kita inginkan saja. Alania manginang molo misal tadok kondisian buku per Psalmen 20-on halak na bermegah, halak nama muji debata karena Tuhan begitu baik. Nakaning endeta mandokon ai debata do nama niop tangata dak kita nama niop tangan ni debata molo hita do nama niop tangan ni debata gali do hita pasti lepas do tangan ni debata ai molo hita nama niop ale molo debata do nama niop tangata digomos do hita ima bermegah hita di bagasan di batai. Jala pasu-pasui pesongoni kan namanginang. Ai debatado nama ngalehon bohina tu hita. Ai debatado nam patuduhon bohina pasu-pasuna tu hita. Alani holong nai tu hita. Asa bermegah hita memuji pasangap guarni debata. Ima nabui sian dolhon naparjolo sian buku par Psalmen 20-on naparjolo napaduahon dada holan sai mamuji debata pasangap gorni debata mangaleon pelehan menjadi selesai semua manang berpangku tangan hita yang terjadilah masoni. Alai sian buku par Psalmenon molo dirokon marporang namar lapatan berarti kita juga harus berusaha. Jala ido benang merah tu epistel tay manginang. Di bagasan par ngulot tahun molo nunga ta pasahat tu debata, molo nunga ta puji sebelum memulai kegiatan ikon mangula doh hita. Ikon mangula doh hita jolma. Dada holan berpangku tangan kita tu debata toema nunga tapahu pasat tu debata alai holan bila potua dulauna dang songoni alai molo nunga di pasat tu debata molo nunga tapuji gorni debata ikut do napaduahon mangulah kita jol maun berusaha dengan keras. Kita harus bekerja, kita harus berusaha. Bukan hanya berpangku tangan kepada Tuhan. Alaina manjadina holan debatado nampunasa. Songon tangyang bagas di tangyang aliamanami. Sai saut ma lomoni roham. Dang na sai saut ma lomoni rohaku. Ngolodung tapasahat tu debata puji pamuji-mujion berusaha kita bekerja tadokma sai saut ma lomoni roham ido namanginang na boy tabereng sian halak na bermegah di bagasan hatani debata halak na bermegah di dalam Tuhan adalah orang yang selalu mengandalkan Tuhan ido namar lapatan si halak na bermegah di dalam Tuhan dia tidak akan pernah mengandalkan pikirannya sendiri dia bekerja dia mangula apapun pekerjaannya
alai holan di pasahat do hola tu debata do di pasahat na niulanai jala ido na tersurat di buku ende taya mangina buku ende nomor 370 tabuka manjo amanginang buku ende 370 ta edeo mamanginang ngaya sadai buku ende 370 turpuk jamita dihita molohala na tipatibul debata. Orang yang bermegah di dalam Tuhan adalah orang yang hidup. Halak na mangulu di bagasan hata ni debata, hata ni dame na panguluhon halak, maka dia akan hidup dalam kehidupan yang daripada Tuhan. Alani patapasbaro hatta manginang molo mangulu hita di bagasan Tuhan debata. Debata do di buku tahun. Saya dilehor do na tapangido. Alania manginang tapangido ma tu bagasan holan mangasahon guarni debata, holan mangasahon guarni debata unang tapangasahon pikirata. Ima manginang na boy gabe turpuk jamita di kita. Amen martangi yang mahita. Muliate ma ale Tuhan ainunga hubege hami hatam na badiai na pabuahon asa holakodo ale Tuhan hadameon hanguluan di bagasan pernguluan namion asa holan marpangasa kami holat tuho asa una kami marpakusadeat tu bagas pikiran nami be asa una kami manuntun lomo nami alai mulu dipatibul hodo hami ale Tuhan bermegah do hami di bagasan hatam memuji holan memuji pasangap guarmu nabadiai jala hatam nanungai bagi hami ale Tuhan asa unang holan marpangkutanga kami ale huhud do hami ikon berusaha huhud do hami ikon mangulah ikon rikot do hami ikon bekerja alai ale Tuhan hatam nanungai bagi hami sude naniula nami ale Tuhan hola tuhodo menjadina saya saut ma ale Tuhan songon lomoni roham ima ale Tuhan jamita nanungai bagi hami lopokom ma ale Tuhan ju bagasan rohanami marsada-sada asa boy hami mangulu di bagasan habadiaon nasyakwe ale Tuhan ale amang nabasa neng ibu kami do ale Tuhan di bagasan tangiang namion ima neng patu pahuriam do acara pengabulion ale Tuhan tu keluarga Sarina Herlina boru sitindaun asa hoale Tuhan na mangaleon hagogon jala hoale Tuhan mangalehon lasni roha ale Tuhan tu keluarga penghiburan penguatan jala Tuhami na mangaleon hata apul-apul seholo mangaleon pargugon ale Tuhan asa bui keluarga tarapul sian hami na makaholongin nasida ale Tuhan
Ale amang nabasan yang buat kami doa ale Tuhan tu bagas tanganmu ruasmu namar Said Ima Toga Pasaribu wilayah 7, Darwin Panjaitan wilayah 5 na dirawat di rumah sakit Aulia. Inang Nyonya Silalahi Boru Tobing wilayah 2, Alexa Jeges Utapea wilayah 4 na ditongon dirawat di rumah sakit Jahira. Dohot Inang Nyonya B Sialagan Boru Marpang wilayah 6 na tongon dirawat di rumah sakit PON Jakarta Timur. Lehon male Tuhan tanganmu na sun gogoi na badiai na mga lehon hai pason tu ruas ni huria male Tuhan namar Said asa marlas ni roha ale Tuhan alaniho boy malum sian hasaiton nasida jala boy mariaria rohan nasida ale Tuhan jala romu setu bagas doron mamuji pasangap goarmu ale Tuhan. Song-songon itu program ni huria male Tuhan songon penambahan akka calon penatua calon situa saiton di perbadiai ma ale Tuhan nama nuru akka ruas di huriam nalau diririt gabe sada naposom songon parhalalu di huria HKBP serang seng sawaon ale Tuhan asa mardalan huriaon di bagasan habadiaon songon nandi lomoni roham ale Tuhan songon itu ngon program pelatihan na dibayan distrik namion ale Tuhan jalaman dohoti do uluan nami pandita resort nami saya hodo alemang lehon akka bisu lasni roha di akka pemberdayaan na di patupa amang sekjen nami di akka sude pandita resort di distrik on ale Tuhan suang-songon ale Tuhan program sian panitia tahun pemberdayaan ima sosialisasi pencegahan dan vaksinasi COVID-10 siaun ale Tuhan marsak ni roha dope hami mangida aka naik turun ni gelombang ni gelombang ni persaitan COVID-10 siaun ale Tuhan ale napos do roha nami yakin do hami ale Tuhan tanganmu na gugui baluaho kami sian hasahiton COVID-10 siaun ale Tuhan jala hatok ma ale Tuhan ditikina mago COVID-10 siaun ale Tuhan sian lingkungan namion sian bumion sian Indonesia on ale Tuhan ido tangiang nami jala pasur ni roha nami tu ale Tuhan song-songoni ale Tuhan tu ruas ni huriam na berulang tahun ale Tuhan di bagasan mingguan sian 7 Juni 1 10 Juni 40 sada halak ma ale Tuhan ruas ni huriam ditabaiho umur nagajang Ima Binsar Tambunan Eva Sinar Parulian Chandra Bakara, Lawrence Hite, Tiermi Boru Marbun, Ivanto Simanulang, Joa Simorangkir, Joshua Simorangkir, Leston Siagian, Rita Utagalung, Rian Syara Nemual, Nursiah Boru Simanguncong, Manuel Purba, Rasmi Boru Pasaribu, Mula Sialagan, Ayu Panjaitan, Clara Boru Siombing, Elfridai Boru Sinaga, Astrid Boru Aritonang, Aslan Sialoho, Brezi Zefania Boru Sialagan, Edward Hutapea, Raja Binsar Nathanael Samosir, Mora Agung Nababan, Emi Rosida Boru Simanjuntak, Rina F. Revina Boru Panjaitan, Leni Julia Boru Sialagan, Mangaraja Sinaga, Yunita Boru Sibagariang, Amel Nenggolan, Jontua Simandalahi, Lina Boru Sitanggang, Kristiano Sialagan, Saud Gultom, Fajar Limbong Maranata Nenggolan, Sri Purwati Boru Matondang, Dr. Demak Boru Sinambela, Alberik Simanjuntak, Donda Boru Siregar, Situa Labora Boru Silitonga, Imale Tuan ruas ni huriam na dileko umur nagajang, tabai maka pasu-pasu dohot las ni roha ale Tuhan. Imale Tuhan tangiang ele-ele nami di bagasan parmingguan non na upasatami holan mangasahon goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiakan itu jolom. Amin. Marindi mahita muses yan buku ende 722 huhu tapu papu ngupiliata.
Jonjong mahita amanginang. Tatangnya kun mah peliata ale debata amanamina di banua gijang hodohar rohan ni saluhut sileon lehon nadenggan dohot nasa ulibasa nama uliutus upasa tami masya dani lehon mitu hami pelean nami tuho saya jalo maya gabe uap na hucus di jolom pasu-pasu maya jala ramoti asa hupar hasea kami peleanon pati bulhon harajau mudi tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohanami marhite-hite tondim asalam tanda hami godang ni sileon-leon mitu hami asalam gir-gir hami mandok moliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manamina di banua gijang saya pinarbadia maguarmu saya Roma rajamu saya sauk malamani roham di banua tongon songona di banua gijang leho maha tuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa kami songon panesan kami di dosa di dongan namar dosa tuhami unang kami togion tu pangunjunan palua mahami sian pangago pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita di sodakon Tuhan debatama bohina tuhita jala asima rohana midahita di dopakon Tuhan debatama bohina tuhita
jala di parsaorhon madamena tu ton ditabe. Horas manginang kami nama kobasi di parmingguan pukul 7.30 pasahat tu kita sudah horas selamat hari Minggu. Amanginang nanakaning ujo kami di Bagas Tangyang na berulang tahun moladong na marbinggu di ibadah pukul 7.30 rade mahamu amanginang laut tujolo asa tarayahon hari bersejarahon. Amang Bintar Tambunan, Evan Sinar Parulian, Chandra Hot Partua Bakara, Loren Siite, Inang Tiermi Boru Marbun, Ivanto Roy Tumpa Mangaraja Simanulang, Joas Giobart Brian Simorangkir, Joshua Deiro Simorangkir, Amang Lesto Siagian, Inang Rita Junior Boru Tagalung, Rian Matthew Syarada Mual, Nursia Boru Simanguncang, Nursia Boru Simanguncang, Manuel Parulian Purba, Rasmi Boru Pasaribu, Mula Marojan Cialagan, Ayu Anggredi Bentari Penjahitan, Clara Riama Boru Siombing, Elfridai Boru Sinaga, Astrid Boru Tonang, Aslan Cialoho, Brezi Zevania Boru Cialagan, Edward Tapea Raja Dasamotir. Ya dong kan? Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia. Potong kuenya, tiup dari putih. Tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang.
bagi kuenya,